Аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол ари аҵарадырратә, арккаратә, аинтеграциатә, Аԥсны аҿар раамҭа ахьырхыргаша ҭыԥуп. Апроект ахықәкқәа ируакуп Аԥсни Урыстәылеи рҿар ирыбжьоу аимадара аҳәаақәа рырҭбаара. Убас иаҳхысыз ашықәс иалагӡаны уи алахәылацәа рҭааит еиуеиԥшым Урыстәылатәи ақалақьқәа. Уаҟа имҩаԥыргаз аныҟәарақәа рыдагьы ирхысит аҭҵаарадырратә семинарқәа. Апроект аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол рҽаладырхәырц рылшоит 15 инаркны 35 шықәса рҟынӡа зхыҵуа. Участвую в школе лидера с её основания. Мне школа дала очень много интересных знаний каких-то. Со многими людьми познакомился. Ну, конечно же, очень интересно здесь и много позитивных эмоций. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иаҳхысыз ашықәсазы иаԥҵаз апроект алҵшәақәа ртәы. Убасгьы апроект аҟны зҽалызкааз зегьы аҳаҭыртә бӷьыцқәеи азанааҭ ҩаӡара аизырҳаразы асертификатқәеи ранашьан. Следующую благодарность я вручаю Луизе Хагба за участие и значительный вклад в организацию курсов повышения квалификации педагогов русского языка и литературы. Спасибо. Спасибо. 2019 шықәсазы аԥхьагылаҩ қәыԥш ишкол апроект шеиҿкаахо атәы иазааҭгылеит. Урҭ ируакуп аҵарадырратә ныҟәара «Здравствуй, Россия». Урыстәылаҟа ицо зхы бзианы иаазырԥшуа апроект алахәылацәа роуп. Урҭ ралкааразы Россотрудничество ахаҭарнакцәа аицлабра рыларҳәеит аҿар рыбжьара. Объявили конкурс эссе для тех, кому от 14 до 19 лет. Это для участия в программе «Здравствуй, Россия». Поездки бывают в разных городах, были уже в Казани и в Москве. Конкурс эссе на тему «Культурная политика России. Вклад Россотрудничества». Срок до 25 апреля. Жюри из состава сотрудников представительства выберет лучшие эссе. Они будут опубликованы также на сайте. Ну и, соответственно, лучшие авторы поедут, смогут посетить Россию за наш счёт. Урыстәыла рныҟәарақәа раан аҿар рхы рыладырхәраны иҟоуп адискуссиақәа, амастер-классқәа Урыстәыла аҭоурых иадҳәаланы. Убасгьы акультуреи аспорти аҭоурыхи рхырхарҭала еицырдыруа ауааи дареи реибадырра еиҿкаахоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.